Śmierć ptaka to jest śmierci część. Śmierć ptaka to jest dla człowieka mała śmierć, śmierci część. 10 deka. Śmierć ptaka to jest kocisko. Śmierć ptaka to jest strzał i mrok. Śmierć ptaka to jest żal niewielki, kres bez łez, oczy jak dwie snu kropelki. Dla ptaka to lot w jądro chmur, dla ptaka to lot w martwych piór, dla ptaka to lot, w którym nie ma ani drzew, ani rzek, ani nieba. Nie ma nic. Śmierć ptaka to jest kropla krwi. Bardzo podobna do twej kropli krwi. Bardzo podobna do twej otchłań taka. Ten sam próg bramy trwóg, ten sam próg bramy trwóg. Więc nie lekceważ śmierci ptaka, nie lekceważ.